Gelig bi xsanring tan bin jong kong. Jil stolmel. Ru gelig pa na ji jong kawa chimbu. Wujja tambala tagtraf si bala teni shungwi. Kwagdam xarma si jangbol. Gelig bin dola thobnir silsa. Trasa sendir gixsim soyin la. Sendir gixsim ni haram tamja angrma dan warda thombadag. Khwardan jil stolmel la shigni. Shnglab jangti. Shngaram bi tamja ang tangbo anipa kangjung thobna tazul gardan xechlab jigbi thobtang yul. Tei khwardan jil stolmen na semdir gixsim chibjin rgelig bi rgondi chot gogni chembu siw zong yul. Jil stolmen na daga guixzang lanjaldi ngibran jalgubi charji nang xchigin. Terang wolzung thobja chemur gergin shigdur tang simjigin tarshin thoma sontar shil. Lhasa thomjang ni bi gergin doryang chigi dorog shite. Lhasi gni khjigla jal jang. Jil stomil na teli chi kal chewa ni ril. Darangi poda lar snekhin bi dona gzonglig la thobatang. Ngagna gzonglig jertang ta nyamlin changar guparil. Jibi kacha di tani khongurkul khorso. Du tangar ngagna lamdbi tab manjawa ni de. Khjala teni arang sempa jongwi tablam do tang. Arang lung yilxsim je nuba jani. De sangarji satbi tabla ngag si shalchu. Darjil stolmil jibi arjilda xangang la korgubi. Xangang nyamslimbi chuta anila. Arjil stolmil ji khaniche chani tagbali. Khanika geligbi xangang la thobnir silsayin. Jartag ramuchi tarta arjil stolpir jirdig. Xangta yobi arjil stolpandagni tani maxchignayang. Mungu sigla konur tebjin yul. Fcharna ngonchil arjil stolpatang ramuchi khani mandrashti. Arjilstul tarti madru kongki sar yuljang. Mangla wistul shamba glang. Arjilstul tratsang sir. Gomba tenag chigzib danvzil luru jibtsin ganga donjib jidab. Konag chilug chigzib chigirgila. Xtsang tanag danchung. Nartang da arabdab shungni thonirimzal. Ji khirib sangi tang. Arjilchin jamba khwal suhteni kiba chembur jir. Gangstin ki wistul da pevni ripamzal. Wistul shamba glang da gadan samzani chalnin bzig. Teni zung khwalardan jilstul tratsang si jigbarji. Ji ganga donjib ji arab shung jabi khangstaf chulug chigzib danvzil lur. Jajjib shatra zigni chanla khwardan jilstul tratsang sir. Ji ganga donjib ji thomir wistul shamba glang tang. Chimardil sosa jilajab zigni shigdi. Nda tsojang jimang da sung. Jenil jir girmil zamla. Lhasi jilchi arabda jini. Chiluk nyenka chimbo shungkin. Dewa jilkhulbi. Ji ganga donjib ji xzu gendin yungzug chilug dogbi rimzhu la danchinsi. Kongcu dorjin jigshil tang. Chu ji songurdo songtan jilwi. Girma jipirin zalbi. Chilug rangsirishani. Lhasi zhongma chirtung mungu. Shukun jigbali. Tartaba shungwi vdaghchinta. Ramuchi xziglag kang tang. Nang ten xsim tang jiba yungzug jilshtul tratsang ndakang pal. Ndar jilji shalja zigni. Rgelig bi ndorng songjil ji tamban zinshtung shbelxsim zal. Guixzang do kim sugni pepi. Rgendin nam thomir dansa chembo semji rgexsim kangjung war. Zhongchin kwabul ngarw jangwan zal. Teni jilja stolmil kangjung war pemni. Xangrng dorji thagba jiltevji donsta gayang tang. Thirdil chuntang jibala jangwrim zal. Tratsang ajigzisgo jilirmil tratsang tang chalpir meprvshil.
Дарта арамучидан жил столбагни тунх чиг мөнгөр намжинс сундаг. Nga chu jil topalanjani jil mapalanjatasun. Jilmil tachangti lhasa ziglag kangga shangu signi yul. Jilmil tachangti chigzig simsim luru yawa zungkawa chimbur nilub. Ji hirb sangi tab. Chigzig chigirg luru chuje yaw ji zungkawa chimbu serar chir. Chunkur kurdi jelwab zabchigja lagum sigdar namni. Shamchin churji ejilja shaljan zigbi zirtin palwana. Chudi tsugja wis ji rambuchi sirnamla. Dibi ejil so ngeja shalsun zinninkan sayul ji gwalin gasig pepala. Kuibag jan sijang kilin mapulmul. Ji hirb sangi vjangti shangchani. Teshtawu bdaqib jo si shalji vjipala. Sangwan dibi xerketang. Jelwa zabzhje lagwam. Churjilja shalmbag. Chamgu qaygdo. Sagbala subaganangni. Ngajja tambi dagbur ngasunni. Longtan yanganang. Teni longi ji se ji hirb sangi xang khabtul thanpur zirshun. Salarinchin sewi jandagam zaldi. Zhung de garden pobzheng sibi, zhachang dabi. Salajil dam qzangjil de, jilashtul nyangur zhiga. Dalnaq khwardan bzungola, ndelwa bzabzhagja, qallagum zanni, chalnin barvgu. Qchigibzhig samaqsim lur teni wivshugsa pevni. Garden de ngaqjarjil mangtaq zungni. Dirde chigbana maljil zhachang danyiligin. Kungi mulub zigsam wartabjang. Kung zangstuldan chungkhang, nartangda arabtabshungni tupsimzal. Khangba ganchindang, rungstun lamrahteni partsal suqsan. Jisi ji zungkabadang, jaltsibhteni rgeligbi chamtabsung. Jilami xangarngajirkur tsuchudang, rkuchu zirgsiganang. Jiladi zanla magnang watag jang konglaganang wi, xangdi ja kwawab sikir. Ngajab shalba mangtaganang. Sindalur jobah zangsang. Nang ngajja namjur nyamsalimbi, rgeligbi xangarngajja stamba suqsarpil. Darti warda. Rgeligbi xangarngajja jolbah zangmanzanbana kongun chanli sajib. Jil mabi zhachang danil nam sig lhasir gzachagba lorji namsi ngihtan sig melmul. Chahar ji nam trida. Jil chanda xchigda mabzig bir. Semtir gixsim lhasa suqsibdagni shalachibin zabzin ba'u. Si shkabdir lhasir xtanchigsi mebirngun. Jihirib sangi shkandirji jinchin jimba khwaldang. Zhagazang sugu lama chichin tamba rimshun ji fshigsul nyamil jang. Jilmil zhachang ga shtin xzuun, zungkawi nangwi, xangdu ja xirka deyin. Jilmil zhachang la cawa dang xirgung, amdo, jehur. Jarung ji kangchin ngayul jang. Jilmil zhachang ga choga dang pelarim, shkagsung tirtin. Zhachang ga adgazatang golba sugu, tamung mayin ba chachang washiyul. Tashta zhasa chimbo dagdaang, xangwa ngagla thomnir fshesi, xangngag zhachang jil mapa zigyo nayang. Lala shignaw degsang jigsam je choka shigdang. Donrta gayang la xangngag jen chanin je mangdagbali. Jil devji thomnir chachang yubi, xangarngag jil stolmal je zhachang dartaw gang na yang mebdo.